Аилатәара ааиртит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Егзақь. Анаҩс иқәгылаз аконгресс анагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Инар Гыцба дырзааҭгылеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иахьатәи аамҭазы инанагӡо аусқәа, адунеи иалаԥсоу аԥсуа-абаза ҭаацәарақәа рыԥшаареи, нас урҭ аконгресс ралаҵареи. Абри аус анагӡаразы регионцыԥхьаӡа иаԥырҵоит ахеилакқәа. На сегодняшний день у нас уже создано региональных отделений семь. Это Абхазия, Россия, в рамках Российской Федерации это КЧР, КБР, Ставропольский край, ну и, соответственно, в Москве и в Санкт-Петербурге, а также в Турции. На стадии оформления находятся региональные отделения в Иордании и Египте. Планируется учреждение региональных отделений в Германии, Нидерландах, Великобритании, Сирии, ну и в других странах, где проживает наша диаспора. Инар Гыцба иажәақәа рыла, усутә визитла ирҭаахьеит Египет, Иорданиа, Ҭырқәтәыла. Иазԥхьагәаҭоуп Шьамтәыла, Нидерланды, Германиа атәылақәа рҭаара. Арҭ аныҟәарақәа хықәкы хадас ирымоуп адунеи иқәынхо аԥсуа-абаза жәлар реидкылара. Мы очень плотно взаимодействуем с Министерством иностранных дел Российской Федерации. Мы стараемся помогать друг другу. Те же программы поездок в страны мы, я хочу подчеркнуть, не согласовываем, а консультируемся с МИДом России с тем, чтобы вот, может быть, у них есть какие-то предложения, исходя из ихнего опыта, на что нужно обращать внимание, на что нужно акцент сделать. Мы приезжаем, встречаемся, значит, с послом страны пребывания, консулами и так далее. То есть мы работаем, вот, взаимодействуя друг с другом, и это реально приносит тоже очень хорошие плоды. Аконгресс алахәыла Виачеслав Чрыгба иазгәеиҭеит аконгресс имҩаԥнаго аусурақәа алҵшәа бзиақәа шаадырԥшуа. Иара ихаҭа акыр шықәсқәа Европа дахьынхоз иабзоураны, иахьа уажәраанӡагьы уа инхо ҳџьынџьуааи иареи аимадара рыбжьоуп. Иара абжьы игеит аконгресс алахәылацәа зҭаараны иҟоу атәылақәа рсиа иацырҵарц Бельгиеи Швеицариеи. Аконгресс активла аус ауеит алахәылацәа рыхәҭалагала азҵаара аганахьала. Уи дазааҭгылеит аконгресс анагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Михаил Калинкин. Уи иҳәеит иахьазы зықьҩык инареиҳаны рсиа ашәҟәы ишҭагало. Шықәсык ахь 100 мааҭк ыҟоуп алахәыла ихәҭалагала. Ҩымш ицоз аилатәараҿы иазааҭгылеит иара убас аконгресс аҽалархәра азҵаара. Уи еиԥш алшара зауа рыӡбоит аҭыԥантәи ахеилакқәа рнапхгаҩцәа. Ҳалагеит мчыбжьык аԥҭа, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳауаажәлар изегьы абаза конгресс ҳәа иҳамоу шьҭарҩра. Са гәыла-ԥсыла иазхасҵеит, ишыжәдыруа еиԥш, абри иҳамоу апортал, абаза.org ҳәа иҳамоу апорталгьы уҭаланы уа ашьҭарҩрагьы асистема ишьақәдыргылеит, раҳа ибзиахоит, ақыҭа иҟоу, ақалақь иҟоу, дахаазлакгьы иара дҭаланы ихала ишьҭаҩуеит, уи ара электроник системалагьы дҭаланы шьҭаҩра иҳадаҳкылеит, ус ара даара пату ақәсҵеит, избан акәзар, ҳахьааиз аамҭазы абари ақьаад ашьшьыҳәа иалгоит, ижәдыруеит, изегьы акомпиутер асистема ианырҵоит, уи ҳара иҳадаҳкылаз сара даара пату ақәсҵеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аилатәарақәа шықәсык иалагӡаны изныкымкәа имҩаԥыргоит. Дениза Гергиаԥҳа, Инала Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.